Shwmai, a chroeso nôl i'r gyfres yma o fideos ar greu ensemblau Rhithiol. Yn y fideo yma byddwn ni'n tynnu'r prosiect at ei gilydd wrth i ni greu y fideo gorffenedig. Rydyn ni eisoes wedi creu trac sain safonol gan ddefnyddio app Studio One. Nawr mae'n amser i ni recordio aelodau'r ensemble gyda'i gilydd ar gyfarfod fideo. Ar gyfer gwneud hyn, yr app gorau yn y marn i yw Zoom, oherwydd mae Zoom yn dangos pawb mewn golwg grid yn automatig. Gan yn bod ni gyd mor gyfarwydd â defnyddio Zoom bellach, dwi ddim yn mynd i fynd mewn i'r glo man o fel mae creu cyfarfod. Doedd ddim unrhyw bobl go iawn wedi gyrfyddoli i helpu fi fan hyn, felly mae Malcolm yn mynd i fod yn defnyddio gliniadur mwyn ymuno ar cyfarfod, a mae Charlie yn mynd i fod yn defnyddio ffôn symudol mwyn ymuno ar cyfarfod Zoom. A nesa gewch chi weld fel i ni'n recordio hwn. Yr unig beth i fi wedi paratoi cyn y cyfarfod yw fi wedi agor lan y trac sain na ar chwaraewr cerddoriaeth y cyfrifiadur. Nawr QuickTime yw na ar y Mac, ond falle mae Windows Media Player neu rhywbeth fel yna bydde fe gyda chi, does dim gwahaniaeth. Iawn, dyma ni yn y cyfarfod Zoom, mae pawb wedi ymuno. Nawr y peth cyntaf i wneud yw wneud yn siŵr bod pawb wedi mudo i microfonau. Nawr llwn ni weld yr eiconau yma fan hyn bod y microphone yma wedi mudo, ond gallwch chi hefyd glicio ar participants ar waelod y sgrin, ac fe welwch chi wedyn rester o bawb sydd wedi ymuno, a gallwch chi fido nhw os oes angen fyna. Iawn, mae pawb ar mute, felly ni'n barod i ddechrau recordio. Nawr, i fi moyn bod nhw'n clywed y fersiwn gorau o'r sain a phosib dros yr alwad yma, felly cliciwch ar y botwm sy'n dweud share screen ar waelod y sgrin fan hyn, a ewch i'r ail tab sy'n dweud Advanced. A fan hyn fe welwch chi opsiwn sy'n dweud Music or Computer Sound Only. Nawr, mae hwnna'n meddwl pan fyddai'n chwarae cerddoriaeth ar yng nghyfrifiadur, yn hytrach na clywed hwnna trwy fy microffon i, bydd aelodau'r ensemble yn clywed y gerddoriaeth yn syth o'r cyfrifiadur. Felly bydd y safon tipyn o well. Felly, reit ar y diwedd, cyn bod fi'n clico play ar y trac, fydda i yn mudo microffon fy hunan hefyd. Felly bydd microffons pawb bant, a bydd pawb yn clywed sain y trac yn unig. Iawn, mae hwnna arno nawr, a dwi'n clicio share. Nawr, ar hyn o bryd, mae aelodau'r ensemble yn gallu clywed cerddoriaeth y cyfrifiadur, ond dim byd yn chwarae ar y foment, ond maen nhw hefyd yn gallu clywed fy microffon i achos dwi ddim wedi muto eto. Felly, unwaith chi'n barod i ddechrau recordio, bydd eisiau chi ddweud wrth aelodau'r ensemble, right, iawn, pawb yn barod nawr te, i fi mynd i muto fy microffon i, a wedyn chwarae'r trac a pawb i ganu gyda fi. Iawn? Wel, dewch ni gael trial yna nawr te. Felly, i ni'n mynd i recordio lawr y waelod y sgrin, i ni'n clicio ar y bwtwm record, a ni'n gallu gweld yng nghornel top ochr chwith y sgrin bod hwn yn recordio nawr. Iawn, felly fi'n mynd i clicio mute, ac yna fi'n mynd i agor y trac sain lan, a bydd pawb o'r ensemble yn clywed hwnna ac yn canu gyda fe, ond wrth gwrs bydd eu microffon nhw bant maimio'n unig maen nhw'n mynd i wneud. Iawn, bant a ni te, fi'n mynd ar mute. Un, dau. Mi welais Jack y do yn eistedd ar ben to, hedwen ar ei benna drwy gos brenno, ho, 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 ho. Wedyn, allwch chi glicio unmute, cael chat fach, falle gweud, o, diolch yn fawr boys, mae eisiau gwenu mwy, gwenwch ar y diwedd, sefwch yn llonydd reit ar y diwedd, a gwenwch, dalwch hwnna yn hir ar ddiwedd y perfformiad. Reit, beth am i ni drial hwnna eto te fe? Iawn, mynd ar mute eto, a newn ni fe to. Un, dau. Mi welais Jack y do yn eistedd ar ben to, hedwen ar ei benna drwy gos brenno, ho, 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 ho.
Iawn, a mae microffon i nôl mlaen nawr to. Llwch chi wneud o'n gwmwn o weithiau a i chi moyn, wrth gwrs, i gael y take gorau posib. Fydden ni'n awgrymu bod chi yn neud e o leia tair gwaith, achos falle bydd y we yn araf gyda un o'r aelodau, bydd e'n glitcho tymed bach, a i chi moyn yr fersiwn sydd yn edrych mwy a llyfn. Unwaith i chi yn hapus bod chi wedi recordio digon o fersiynau, gallwch chi stopio recordio a gorffen yr alwad. Iawn? Felly, mwyn stopio recordio, lawr o'r gwaelod fan hyn, dwi'n clicio ar stop. Dyna ni. Ac yna, unwaith chi'n hapus, gallwch chi orffen yr alwad wrth clicio ar end fan hyn, a end meeting for all. Unwaith bydd yr alwad yn gorffen, bydd eich recordiad chi yn lawrlwytho i'r cyfrifiadur. Dyma ni, mae'r recordiad wedi lawrlwytho. Record. Dyma fe fan hyn. A ni'n gallu gweld bydd pawb. Iawn. 1, 2. Clicio yn gwenwch da. Iawn, mae'r cyfarfod wedi recordio a mae'r ffail wedi lawrlwytho'r cyfrifiadur. Nawr, fel fi'n siŵr i chi wedi sylwi, dyw'r ffail na ar hyn o bryd ddim digon da i ddanfon at unrhyw un. Mae angen nawr twtio y clip fideo na a dewis efallai pa un o'r ddau berfformiad oedd y gorau a paratoi'r ffail terfynol mwyn ei ddanfon bant. Mwyn gwneud hyn, ni'n mynd i ddefnyddio app ar y we sydd am ddim o'r enw Clipchamp. Agorwch wefan clipchamp.com a chreuwch gyfrif am ddim gan ddefnyddio efallai eich cyfrif Google chi. Os chi wedi creu'n barod, cliciwch ar login. Unwaith chi wedi mewn gofnodi, cliciwch ar y botwm sy'n dweud Create your first personal video. Mae angen i ni nawr uwchlwytho'r fideo yna i ni wedi recordio gyda Zoom. Felly, cliciwch ar y plus yng nghornel top ochr chwith y sgrin sy'n dweud Add your media. A mae'n dweud fan hyn, drag and drop files from your computer o browse files. Felly, allwch chi clicio browse files er mwyn chwilio am y fideo, ond i fi digwydd fod yn gwybod bod e ar agor gyda fi fan hyn yn barod. Felly, dyma'r ffail nes i lawrlwytho o Zoom. Dwi'n llusgo hwnna draw a gadael ei gwmpo ar y folder. A mae hwnna nawr yn uwchlwytho i'r prosiect. I ddechrau gweithio ar y fideo, allwn ni lusgo y clip yma o'r ochr chwith fan hyn, o'r llyfrgell lawr i'r linell amser fan hyn. Ac yna, allwn ni wylio'r fideo. Iawn, felly fi'n mynd i clicio mute, ac yna fi'n mynd i agor yr track sign lan, a bydd pawb yn ensembl yn Creu. A ffindo dechrau'r perfformiad. A fan hyn nawr, ni moyn torri y cyfri mewn na mas o'r fideo. Bant Anita, fi'n mynd ar mute. Fyna. Nawr, fi'n ni glicio nawr ar y botwm split gyda eicon sisiwrn, achos dwi ddim yn moyn y darn cynta yma. Dewch ni weld nawr pa mor daclus mae hwn ar y dechrau. Oedd hwnna ddim yn gret. Mae eisiau tacluso fe tyma bach to. Felly, dwi'n mynd i glicio zoom in. A trial hwnna to. Just cyn bod yr ukulele'n dechrau. Split eto. Dewch ni gael trial hwnna. Tyma bach gormod. Felly, allai lusgo hwn nôl mas gan ddefnyddio'r tab yma fan hyn a trimo hwnna nôl mas tyma bach. Twtch. Na fe, mae dechrau hwnna'n berffaith. Nawr dewch ni weld ble mae angen nhw'n i orffen. Ni welais Jack y do yn eistedd ar ben to, het wen ar ei ben a drwy gwrs bren o ho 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 ho. Fyna. Felly dwi'n clicio split eto ac yn cael gwared ar y darn ola. Felly dyma'n prosiect ni fan hyn. Nawr, mae'r sain ychydig
tu ôl neu o flaen y fideo ar y foment. Mi welais chacador. Ie, dyma bach o flaen y fideo. Felly, beth allai wneud nawr mwyn trial cael hwnna edrych yn well? Clicio ar yr clip ac yna, lan ar y top fan hyn, fe welwch chi tab sy'n dweud audio ac yna botwm sy'n dweud separate audio. Yn clicio ar hwnna a nawr mae sain y fideo yma wedi cael ei wahanu wrth y fideo. Felly, be mae hwnna'n meddwl yw, allai symud hwn nawr yn annibynnol i'r fideo ei hun. Dewch ni gael zoom o mewn, gyda zoom in fan hyn. A beth i fi mynd i wneud yw just symud e draw tymed bach. Iawn? Chi weld y bwlch na, wedi symud e o fyna, mlaen i fyna. A dewch ni gael gweld os mae hwnna yn matcho'r fideo yn well. Mi welais chacador yn eistedd ar ben to, het wen ar ei ben a drwy gwrs bren o ho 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 ho. Mae hwnna tipyn o well, a allwch chi wrth gwrs wneud hwn gwmyn eich chi moyn wedyn, nôl ymlaen, zoom o mewn, falle os ych chi moyn newid rhywbeth yn fwy manwl. Iawn, ni symud y tamed bach lleia. Lan i chi. Mi welais chacador yn eistedd ar ben to, het wen ar ei ben a drwy gwrs bren o ho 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 ho. Reit ar ddiwedd y track sign, hoffwn ni fod e'n pylu ychydig. Achos fi chi clywed rhyw aelodau o'r ensemble yn symud neu rhywbeth reit ar diwedd fyna. Felly, dwi'n mynd i glicio ar fade, fade out, llusgo hwnna lan, trio ni un eiliad, felly bydd hwnna'n rhy hir, dewch ni gael gweld. O na, oedd hwnna'n iawn. Ewn ni, tyma bach yn hirach felly. Ni, 2 eiliad. Hyfryd. Right, felly dyna ni, ni'n barod nawr i allforio a lawr-lwytho y fideo gorffenedig yma o Clipchamp yn ôl i'r cyfrifiadur. Felly, cliciwch ar y botwm sy'n dweud Export. Nawr, yn y fersiwn am ddim o Clipchamp, i ni yn cael yn cyfyngu i cydraniad a'r optimeiddio arferol. Ond mae hwnna'n iawn, bydd hwnna'n ddigon derbyniol ar gyfer eich fideo chi. Rhowch enw addas i'r clip fideo. A cliciwch ar y botwm sy'n dweud Continue. A nawr mae yn allforio'r fideo. Nawr, yn dibynnu ar hyd eich fideo chi, gallai'r broses yma gymryd ychydig funudau. Pidwch y poeni am hwnna, hwnna'n normal, hwnna'n arferol. A nawr mae yn automatig yn lawr-lwytho hwnna i'r cyfrifiadur. Os nad yw e'n gwneud na gyda chi, na gyd sy'n rhaid chi wneud yw clicio ar y botwm Save to your computer. Dyna ni, mae wedi gorffen lawr-lwytho nawr. Felly dyma, os air, felly dyma'r fideo gorffenedig. Mi welais chacador yn eistedd ar ben to, het wen ar ei ben a drwy gwrs bren o ho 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 ho. Os ych chi falle wedi anghofio i miwto, i fido microffon eich hunain, bydd sain y recordio Zoom yma ddim digon da i ddefnyddio. Peidiwch â phoeni, peidiwch yn meddwl bod eisiau chi ail-wneud y cyfarfod, dos dim, iawn? Dyna gyd sydd angen i chi wneud o fewn Clipchamp yw uwchlwytho y track sain hefyd, wnaethon ni allforio o Studio One. Hwna gyda fi fan hyn. Yna, allwch chi ddileu sain cyfarfod Zoom, jyst wrth glicio arno fe a gwasgu backspace ar eich cyfrifiadur, a llusgwch y track sain wnaethoch chi greu yn Studio One lawr, a bydd y sain yma wrth gwrs yn berffaith. Felly dyna gyd sydd eisiau chi wneud wedyn yw matcho hwn lan gyda y fideo.
Mi welais Jack y do yn eistedd ar ben to, hedwen ar ei ben a drwy. Iawn, felly mae'n ddigon posib i chi i sorto'r sain mas ar ôl recordio'r Zoom gan fewnforio y trac sain greiddiol yna. Nawr, wrth ddefnyddio'r dull yma, bydd y ffeil bych chi wedi lawrlwytho o Gwefan Clipchamp yn bendant yn ddigon bach i uwchlwytho i gystadleuaeth Eisteddfod T fel ma fe. Bydd ddim angen cywasgu fe ymhellach. Yn yr enghraifft yma, oedd y ffeil yma rhyw 35 megabyte, sy'n hen ddigon bach. Felly ni wedi cyrraedd diwedd y daith o sut i greu ensembl Rhithiol gan ddefnyddio'r dull yma o recordio'r sain yn gyntaf ac yna defnyddio cyfarfod Zoom mwyn recordio'r fideo o'r aelodau'n meimio a cyfuno rheina gyda'i gilydd mwyn creu eich fideo gorffenedig. Diolch yn fawr iawn i chi am wylio'r gyfres yma o fideos a phob hwyl i chi gyda'ch prosiectau.